Sha mina ndi zwa vhathu. If vha muswa kha channel vha make sure zori you hit the subscribe button, you hit the notification bell. Vha songo hangwa u commenta vha ri vhudza zori ah vhone vha khou zwi vhonisa hani afha luimbo lu nga lu khou amba nnyi, vha songo hangwa u like hanefho. Vha ri ḓi ri vhudza uri vhone vha khou zwi vhonisa hani luimbo lu ri hani. Nṋe nga dzina ndi Duka, ndi swana, ndi ṅwana, ndi wa mahongoni. Makhadzi a ri Alibert ndi munna wawe, thaidzo yawe ndi eneiḽa nthihi ya uri heish. Alibert ndi munna wanga, mara u bora ngauri wa dzelela. Alibert ndi munna wanga, nda mufuna mara o kangwa, u bora ngauri wa ḓirundela. Ah, vhone. Ah, ri kha ḓo pfa mafhungo. Nyimbo hedzi dzi ḓo ri vhoni. Yeah, man, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to comment. Nṋe Amara here, ndi vha funa zwone.